Үтүөкээнин эпииргэ Саха сирин информационный биэри күн түмүктүүр таһаардын көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Халыма өрүскэ не продуктата тохтуутун туһунан информацияны бирибиркэлээтилэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Мүрү Өрөспүүбүлүкэтээҕи суолга саҥа аспааллаах суоллар үлэҕэ киирэр үөрүүлээх түгэнэ буолла. Таатта улууһун Игидигэйигэр эрэл хаһаайыстыба быйыл саҥа хотоҥҥо киириэҕэ. Сунтаардаах политехническай лицей үөрэнээччитэ Диана Герасимова үрүҥ эһэлэри үөрэтэр, чинчийэр учуонайдары кытта экспедицияҕа сырытта. Үөһээ Бүлүүгэ ааспыт өрөбүлгэ булдьунан тыыга турнир буолан ааста. Халыма өрүскэ ньиэп тохтуутун туһунан информацияны бэрэбиэркэлээтилэр. Миэстэтигэр тиийэн Орто Халыма оройуонун дьаһалтатын Роспотребнадзор исписэлиистэрэ үлэлээтилэр. Ньиэп тохтуутун булбатылар. Сантар буоллаха балаҕан ыйын 29 күнүгэр күнү социальнай ситимнэргэ итиин тэҥэ диспетчер сулууспатыгар нефтебазаттан судно тохтуур сирин таһыгар диэри ньиэп тохтуутун туһунан информация киирбит. Бу иһитиннэрии ньиэп тохтуута булуллубатаҕынан сибээстээн оруна суох. Балаҕан ыйын сүүрбэһэтти күнүгэр Амма улууһугар күүстээх тыал, инчэҕэй хаар түһэн, уот линиятыгар алдьаныы тахсан олохтоохтор үһүс күннэрин уота суох олороллор. Саахал тахсыбыт сиригэр билигин алта бригада үлэлиир, бүгүн сарсыарда улуус сэттэ нэһилиэгэ дизельнэй уоту хааччыйар станцияҕа холбонулар. Амма улууһугар балаҕан ыйын 27 күнүгэр инчэҕэй хаар, күүстээх тыал түһэн, Сулҕаччы линиятыгар мастар охтоннор уонна хүрбэччэ уот баҕаната сууллан, уот күн бүгүҥҥэ диэри суох. Амматааҕы рейс үлэһиттэрэ тута миэстэтигэр тахсан, саахал тахсыбыт биричиинэтин быһааран оҥоро сылдьаллар. Кинилэргэ Мэҥэ Хаҥаластан уонна Дьокуускай куораттан эбии биригээдэлэр көмөҕө кэлбиттэр. Тут биэстээх линияҕа Хомостун Амма линиятыгар алта биригээдэ үлэлиир, уопсай 19 киһи алта техника үлэлиир. Биир биригээдэ манна Амма нэһилиэгин иһигэр эмиэ үлэни-хамнаһы ыыта сылдьаллар. Ориентировочная примерно 2 чаас курдугунан уопсай күүстээх уокка холбону барыахтаах. Ол кэннэ ДЭС уже веерная графига тахсан бу испиэһэгин оҥорон ону бигэргэтэммит. Уже бу уот оҕуна иһитэргэ, уоту биэрэргэ үлэни ыытыахтаахпыт мантан киэһэ. Уот барар түгэнигэр олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба бары хочуолунайдара уотунан хааччыйар анал тэриллэринэн хааччыллан олороллор. Онон нэһилиэнньэҕэ сылааһы түөрт чаас буола-буола биэрэллэр. Билиҥҥи туругунан котельнайдарын барыта 100% оттуллан тураллар. Биир да котельнай тохтообото. Хас биирдии котельнайга барылары резервный источник питания барылары баар 100%. Биһи чааспытын тутуһут, износ риптэр бараллар, улин түөртүү чаас үлэлэтибит, үстүү чаас санньанар диэби курдук. Оннук регламенынан туһанаммыт үлэлээтибит. Амма улууһун дьуһуурунай диспетчерскэй сулууспатыгар олохтоохтор сонно тута эрийэн, уот хаһан кэлэрин сураһан саҕалаабыттар. Биһи пока төрт смена үлэлии олорут. Аҕыс киэппит буолла дии. Смена килигии турар. Аны биир телефон туга хатан көтүллүбэт. Биир барыта ылылла турар. Онтон олохтоохтор үс күн устата уота суох олорбут буолан араас санаалаахтар. Дьон кэнники кэмҥэ нэһилиэктэргэ уот барыыта элбээбитин бэлиэтииллэр. Үчүгэйдик оҥоруохтара этэ. Уопсайынан айаммат гына остуолбалары игин. Уонна маҕаһыыннар кырдьык эрэйи көрдүлэр. Морозильниктар ууллан туох баар тоҥас барыта ирдэ. Биир минуспут диэн ити дээспит кыайбат. Ити авария авариянан стихийни биир стихийнайынан дээс кыайара буоллар маннык балаһыанньа булуохтаах этэ. Эрдэттэн туохтарын остуолбаларын уоттарын барытын оҥорон бэлэмнииллэр этэ буоллар. Кыһыҥҥы бэлэмнээн. Олору бу маннык погодаҕа остуолбаларбыт сууллаллар игин иэдээн дии. Фермаҕа дьэ уота уһук эрэйдэнэллэр аҕай. Онно дьиэлэригэр эмиэ уот наада, антах хотонноругар мотордаахтар гынан баран онтуойдарыгар үлэлиир кэмнэригэр эрэ холбонор буоллаа дии. Бүгүн сарсыарда улуус сэттэ нэһилиэгэ дизельнэй уоту хааччыйар станцияҕа холбонно. Итиэннэ улуус үрдүнэн үөрэх бары тэрилтэлэригэр үөрэх, эбии дьарыктар тохтоотулар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Ил Дархан Айсен Николаев быһа линия түмүгүнэн республика бырабыыталыстыбатын уонна дьаһалтатын салайааччыларыгар пленарнай мунньах кэмигэр саҥа суруктары туруорда. Ол курдук аҕа баһылык олохтоохтортон уонна тэрилтэлэртэн элбэх боппуруос киирбитин эттэ. Манна былаас хас биирдии киирбит ыйытык кээмэйиттэн, ис хоһоонуттан тутулуга суох болҕомтолоохтук ылсан быһааралларыгар сорудахтаата. Саха сиригэр олохтоох сылайыны өссө да икки таһымнаах тиһигинэн үлэлиир, билигин Арассыыйа үрдүнэн бары биир таһымнаах механизмҥа көһөн үлэлии олороллор эрээри, өрөспүүбүлүкэ оройуоннарыгар, бөһүөлэктэргэ дьаһалталар нэһилиэлээх пууннар оройуон кииниттэн ыраах сыталларынан үгэс буолбут уонна тиһик быһыытынан үлэлии олороллор. Билигин өрөспүүбүлүкэ олохтоох салайыныы баһылыктара хайдах ананыахтаахтарын баһарыныахтаах. Баһылыгы талыыга Ил Дархан киллэрбит представлениетынан кандидатуратын оройуон депутаттара талар буолуохтара. Онон буллаана оройуон депутаттарын, уосанан депутаттар, поселковой уонна оройуон депутаттарын таһымнара уонна эппиэтинэстэрэ үрдэ улаханнык үрдүөҕэ диэн. Маны таһынан поселковай баһылыктары талыыга конкурснай комиссия тэриллиэҕэ. Бу конкурснай комиссияҕа оройуон киллэрбит баһылык оройуон баһылыгын киллэрбит чилиэттэриттэн уонна поселковай депутаттартан састааптаах буолуоҕа уонна дьэ манна эмиэ киллэрбит представлениенан комиссия киллэрбит представлениетынан нэһилиэк депутаттара бэйэлэрэ баһылыктарын талар буолуохтара. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Мүрү Республикатааҕы суолга Майаттан Ураһалаах алааска диэри 3200 метр итиэннэ Догдоҥо нэһилиэгинэн ааһар 700 метр усталаах саҥа аспааллаах суоллар үлэҕэ киирэр үөрүүлээх түгэнэ буолла. Мегинские автомагистрали хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ дойду үрдүнэн үлэлиир куттала суох хаачыстыбаннай суоллар национальнай бырайыак олоххо-дьаһахха инфраструктура судаарственнай программа көмөлөрүнэн аспааллааһын үлэтин бэс ыйыттан ыытан, болдьоҕун иннинэ түмүктээн, судаарственнай хамыһыйаҕа туттарда. Запуск объектов разрешаю. Улахан суолталаах күн буолар биһиэхэ өр туруорсубут уонна кэтэспит үлэбит дьэ түмүктэммитинэн дьоммутугар сэргэбитигэр итии-истиҥ эҕэрдэбитин уонна өрөспүүбүлүкэбит халтатыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Бу саҥа суоллар тимир көлөлөөхтөргө айаннарын тупсарыаҕа, куттала суох сырыы олохтоноругар олук буолуоҕа. Онтон сатыы сылдьааччыларга, май олохтоохторугар саҥа тротуар тэлгэнэн хаамарга сылдьарга табыгастаах условия олохтоммут. Ону таһынан оптуобус тохтобула, суол кытыыларын күрүөлээһин оҥоһулланнар, уотунан-күөһүнэн сырдатыллан, уулусса көстүүтүн өссө тупсаран биэрбит. Инникитин даҕаны бу суолбутун харыстаан, үчүгэйдик көрөн-истэн тута сылдьыахпыт диэн бар дьоммутугар эрэннэрэбит. Уонна өссө бу уол дальше бөкөҕө тиийэрэ буоллар диэн биһи баҕа санаалаахпыт. Бу үлэни ыыппыт республика салалтатыгар тутааччыларга олохтоохтор махталларын тириэртилэр. Инникитин улуус иһинээҕи суол-иис тупсарыгар былааннаах үлэлэр салҕаналлар. Мэҥэ Хаҥалас отто биһиэхэ транспортнай именно отрасльгаттан хаамыы биһини кытта тэҥҥэ үлэһэр улууспут буолар диэхэ маннаттан грузовой терминалбыт да баар, паромнай переправаларбыт да бааллар, тимир да буолбут баар, ол иһин оттон транспорт өттүнэн оттон тэҥҥэ үлэлэһэн хайда турарга былааннар элбэхтэр диэхэ. Бу курдук суол тутуллуута, саҥардыллыыта, тупсарыллыыта тыа сирин сайдыы биир кэрэһитинэн буолар. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет автодорожнай салаатын устудьуоннара тимир көмөлөөхтөргө көмө тэрил прототибын оҥордулар. Проект массыынаны Саха сирин тыйыс тымныытыттан харыстыыр уонна транспорт үйэтин уһатар сыаллаах толкуйдаммыт. Оҥоһуу тимиртэн буолбакка аныгы полимернай материалтан таҥыллар буолан, быдан экологичнай проект олоххо киллэрии икки түһүмэхтэн турар. Бастатан туран, тэрил прототиба 3D принтергэ таҥыллан тахсар, ол кэннэ көдьүүһүн көрөн олоххо туттан саҕалыахтара. Защитно-обогревательное устройство диэн. Ол аата кини көмүскүүр, харыстыыр, ол бу кэлэн түспэтин курдук куһаҕан суолга кэлиэҕэ кыбылыннаҕына игин уонна бириһиэн оннугар буолар защитнай тымныы киирбэтин диэн уонна ол иһигэр нагревательный элеменнаах. Ол аата портативнай массыына иһигэр турааран кини бэйэтэ сылыйан итиитин бэйэтэ туллуох. Оччоҕуна массыына хобуттаммат. Оччоҕуна выброс суох буолар. Таатта улууһун Игэдэгийигэр эрэл хаһаайыстыба быйыл саҥа хотоҥҥо киириэхтээх 120 гынарнаах батар миэстэлээх, аҕуһун ньирэйгэ аналлаах телятниктаах толору хааччыллыылаах хотон тутуута хайдах баран иһэрин биирдэлээхтэрбит туоһастылар. Эрэллэр бу кэмҥэ диэри аҕуһуон сыллар бүтүүлэригэр тутуллубут хотонноохторо абырахтаан өрө тарда сатаабыттарын үрдүнэн истиэнэтэ үрдэ суулла турбут. Быйыл кыһын бу толору хааччыллыылаах механизированнай хотоҥҥо киирдэхтэринэ үлэлэрэ быдан чэпчиэхтээх. Өссө бытарытыллыбыт оту, сенааһы тыраахтар көрүдүөр устун сылдьан кормораздатчик диэн аппаратынан ынахтарга түҥэтиэхтээх. 5 сыл кэриҥэ хотон туттаарабыт проект оҥотторон программаҕа киирсэ сатааммыт быйыл былырыын 24 сыллаахха бу конкурсу отбор ааһаммыт үбүлээһин сельхозтан үбүлээһин кэлбитэ 97 миллионтан тахса суммалаах. Билиҥҥи туругунан аҕыһынча бырыһыан бүтэн турар. Үс үлэтэ хаалан турар электриката, водопровод, молокопровод, система отопления. Тутуу матырыйаалын саас суол алдьана илигинэ тиэйэн саҕалаабыттар. Хотон көҥдөйө бүтэн билигин ититии ситимин тарда сылдьаллар. Уопсай иэнин этэр буоллахха 104 даҕаны 12-гэ. Почти 2000 квадрат. Уопсай иэн оччобут. Муну икки пристройдаах, биирэ телятник, уонна биир улахан пристрой 16 да 12-лээх онно лаборатория, үлэһиттэр сынньанар сирдэрэ, буолуохтаах. Душевой, туалет, аныгылыы барыта благоустройство барыта баар буолуохтаах. Объект таһыгар биэстэ-биэстээх котельнай, онно чоҕунан оттуллар буолуохтаах. Онно же кэккэлэһэ аварийнай дизельнай станция туруохтаах. Онно биэһэнлик кубтаах икки туох тураллар. Резервуардар тураннар, онно насоснай пожарнай водоем буолуохтаах. Тутааччылар кыстыкка киирии былдьаһыктаах кэмнэрин мүччү туппакка, хотону төһө кыалларынан түргэнник бүтэрэр соруктаахтар. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Сунтарда политехническай лицей үөрэнээччилэрэ ситиһиилэринэн үөрдэллэр. Ол курдук Саха сириттэн бастакы үөрэнээччи Диана Герасимова үрүҥ эһэлэри үөрэтэр, чинчийэр учуонайдары кытта экспедицияҕа сырытта. Үрүҥ эһэҕэ лаппа чугаһаабыт уонна тутан-хабан көрбүт ахсааннааҕа буолуо. Онон үөрэнээччи саастаах Диана Герасимоваҕа үрдүк үөрүү. Кини Өлүөнэ очуостара айылҕа пааркатын көҕүлээһининэн Үрүҥ эһэ мониторинг экспедициятыгар кыттыыны ылла. Кыра эрдэхпиттэн эрдэхпиттэн кыыллары астынар этим. Дэлби энциклопедия ааҕан иһин поведениеларын үөрэтэн майгыларын уонна ханна олороллорун тугааһыылларын иһин ааҕар этим. Үрүҥ эһэ олус интэриэһинэй эбит уонна биир-икки оҕо төрүүр. Они самые ближние родственники бурных медведей уонна өссө чистоплотныйдар дииллэр. Чем бурые медведи диэбиттэрэ. Ону берлогаларыгар хас да хостоохтор. Онно оҕолорун кытта онно олороллор иҥин үһү. Аллараа Халымаҕа үрүҥ эһэлэр арыыларын заповеднига бэһис сылын үлэлиир, оттон чинчийэн үөрэтэн көрүү саҥа иккис сыла. Учуонайдар эһэ хаанын аналиһын түүтүн ылан үөрэтэллэр уонна ханнык популяцияҕа сөп түбэһэрин билэн миграциялыыр сирдэрин быһаарыахтара. Уникальнай Эдэх конкурс, холобур, түмүгүнэн авиамониторинг бэлэхтииллэр. Маннык атын аан дойдуга конкурс суоҕа буолуо дии саныыбын. Уонна бу конкурска биһиги хотоммут саха сириттэн бастакы үөрэнээччи буолар Диана. Онон улаханнык били киэн туттар курдукпут. Аҥаардас оскуолада буолбакка били республикаттан бастакыннан ырыттаҕа дии. Восточно-Сибирскай муораны мээнэ киһи көрбөт, үрүҥ эһэни тиийэн көрбөт, экспедицияҕа кыттыбат буоллаҕа дии. Диана салайааччытын кытта бизоннар Саха сиригэр олохсуйууларын туһунан бэрт сэргэх, интэриэһинэй чинчийэр үлэни ыытаннар, күрэххэ кыайыылаах буоланнар маннык сэдэх үлэҕэ кыттыыны ыллылар. Инникитин былааннара өссө да киэҥ. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Бүгүн Саха сиригэр оҕо ииттэр дьиэ кэргэн күнэ бэлиэтэнэр, бэлиэ күнү көрсө киэҥ далааһыннаах тэрээһин буолла. Манна өрөспүүбүлүкэ араас муннуктартан 60-тан тахса ыал сырытта, тэрийээччинэн 36 сылын үлэлиир оҕо ииттэр дьиэ кэргэн түмсүүтэ буолар. Бу кэмигэр тэрилтэ тыһыынчаттан тахса оҕоҕо дьиэ кэргэнин буларыгар көмө буолла. Бүгүҥҥү күҥҥэ түмсүү 235 дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэр, 656 оҕону көрөр-истэр. Сыл ахсын оҕо ииттиэн баҕалаах ыал ахсаана элбээн иһэр. Бүгүн мустаммыт маннык бэйэ-бэйэбитин кытта билсэн, көрсөн, бэйэ-бэйэбитигэр өйөбүл буолар уонна бу оҕолорбут, төрөппүттэр түмсэммит бу улахан концерт оҥороору турабыт. Манна биһи оҕолорбутугар бэйэбит били холобур буолабыт. Манна биһиэхэ көмөлөһөллөр биһиги семьялар, бу приемный семьяларбытыгар иитиллибит выпускниктарбыт. Худаарыстыбаннас күнүгэр Москва куоракка эргиэннэр кылларнааҕы сибээһи бөҕөргөтүүгэ кылаатын, Москва куорат мэрин махтал суругун, Худаарыстыбаннай сулууспа бэтэрээнигэр, билигин эргиэннээҕи уопсастыбаннай тэрилтэ Саха сирин биир дойдулаахтарын сэбиэтин председателин солбуйааччытыгар Василий Власовка туттардылар. Маны тэҥэ Софья Сидорова аатынан бочуоттаах бэлиэннэн Людмила Диадорова Арассыыйа уопсастыбаннай. Балаататын махтал суругун Илья Михальчук наградаланылар. Итиэннэ жена участника СВО мэтээлинэн бааһыран ылбыт анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын кэргэттэрэ Дьокуускай куораттан Анастасия Слива, Амматтан Варвара Неустроева наградаланылар. 11 бу сыл маайыттан мин кэргэммин кытары бииргэ сылдьабын. Кини манна Москваҕа 8 мая ранен буолан кэлбитэ, Петров Алексей Владимирович уонна наһаа элбэх көмөнү оҥорор диэн мин бу волонтердартан оҕо сылдьабын. Кинилэр баар буоланнар мин ман баччааҥҥа тулуйан кэллим. Наһаа үчүгэй олох күүстээх санаалаах дьоннору кытта билсэммин, барыгытыгар наһаа махтанабын. Настябын кытта хүрбэ сылы быһа кини ити улахан спортка сырыттаҕына наар көмөлөһөн үлэлээн хамсаан кини ити улахан кыайыыларыгар кыракый да буоллар онно мин үлэм эмиэ онно баар уонна бу 22 сылтан 9 мая биһи дэриэбинэттэн биир оҕо бааһыран кэлбитэ Красногорскайга госпитальга ыппыта онтон ылата наар бириэмэлээх буллум даҕаны иһин биир онно көмө наада манна көмө наада диэтилэр да сразу хүүрэбин туохтан даҕаны аккаастаммаппын. Санкт-Петербург куорат академическай капеллатын хора Дьокуускай куоракка 15 сүгүлүн ыытыллар «Северное сияние норуоттар ыккаларынааҕы бэстибээлин арыйыа. Кэнсиэр программатыгар 16 сүүрбэһис үйэ духовнай музыката, маны тэҥэ нуучча романстара ырыалара киириэ. Кэнсиэрт ырыы коллективин сүрүн дирижера Николай Курбатов слайытынан бары бэстибээл арыллыыта алтынньы маҥнайгы күнүгэр Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет тыйаатырыгар буолуо. Платон Юнскай театрыгар үүнэр субуотаҕа Чингиз Айматов айымньытыгар олоҕурбут Моҥкуруут ийэтэ Муона спектакль көстүөҕэ. Бу туруору Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Софья Сергучева Баранова биир артыыс театр диэн бырайыага буолар. Театр сыаната таайтарыылаах эйгэтэ уонна биллэн туран көрөөччү Софья Никентьевнаҕа олоҕун тускула үҥэр-сүктэр таҥаратын кэриэтэ. Джолин соҕотох артыыс театра диэн барылы тобулан биир бэйэтэ хас да уобараһы чаҕылхайдык арыйар, көрөөччү кутун-сүрүн тутар. Бэйэм драматург быһынан бастаан суруйталыыр этим уонна олорбор бэйэм оонньоон киирэн барар этим. Онно ол аҥардас муоналар испэктээкиллэр буолбакка араас жанрдаах испэктээкиллэр баар буолуохтара дии. Атын да театрдарга оонньоноллор. Ити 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 буоллаҕына аргыый аҕай аргыый аҕай кэлэн иһэр кэлэн иһэр кэлэн иһэр. Сыыйа-баайа ситимнэһэн үтүөлээх артыыс уонтан тахса Муона спектаклы оонньоото. Ол иһигэр «Моҥкуруут ийэтэ» диэн пьеса суон сураҕырар. Монголияҕа түстэммит фестивальга дьахтар бастыҥ оруола диэн үрдүк ааты ылыан ылбыта. Кини атын быһа түһэн тутан ылаары эккирэппиттэр. Чингиз Айтматов романыгар олоҕурбут спектакльга кырыктаах кыргыһыы иэдээнэ ойууланар уола хаан киһи билиэҥҥэ түбэһэн олорбут олоҕо олорчу өйүттэн көтөн умнуллан хаалар. Маннык алдьархайтан ийэ нарын сүрэҕэ айманар, кыланар. Спектакльга Софья Баранова күн күбэй ийэни, уолу уонна сэргээччи оруолларын соҕотоҕун оонньуур. Куоласкын бартын уларыта сылдьаҕын. Итиннэ он технически барты бэлэм буолуохтааххын. Профессионал буоллаххына итини кыайаҕын. Софья Никентьевна уран тарбахтаах норуот маастара иистэнэр быысыбайдыыр айылҕа кэрэтин кыраасканан дьүһүйэр өссө быыс булан уһанар быатын санаатын ууруо эрэ кэрэх айымньылаах суола кэҥээтэр кэҥээн иһэр. Театр одного актера диэммин олох тутуһан бара сылдьабын. Уонна мин ый аайы иккилии спектакли олох оонньуубун диэн былааннаахпын. Куорат стационарнай эрэ сыанатыгар буолбакка, улуустарынан төһө баҕарар. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа театр искусствота уонна культура сайдарыгар сүрэҕинэн-быарынан кыһаллар. Итиэннэ алтынньы түөрт күнүгэр кэрэхсэбиллээх Муона спектаклы көрдөрүөҕэ. Екатерина Мосова, Виктор Дьячковскай, Дьокуускай. Үөһээ Бүлүүгэ ааспыт өрөбүлгэ булдьанан тыга турнир буолан ааста. Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа снайпер Анисим Григорьевич Прокопьев сүүс сааһыгар ананна. Иккис төгүлүн уон сыл буолан баран тэрилиннэ. Араас улуустартан уонтан тахса хамаанда хомуллан уопсайа биэс уон кыттааччы кэллэ. Белка, ВПП, Куропатка, ВП Мисс көрүнэргэ бастыҥ аатын былдьастылар. Күрэҕи көрө уонна тэрийсэ Анисим Григорьевич кыра уола кэлэн санаатын үллэһиннэ. Аҕабыт биһиги кыра эрдэхпититтэн хаанынан үчүгэйдик ытарын билэбит. Кэлин арыый улаатан бараммыт ол снайпердары үөрэппитин иҥэн-тоҥон өйдөөбүппүт буолуо. Бастаан кыра сылдьаммыт үчүгэйдик эрэ ытарын эрэ билэр этибит. Куруук бултаах-алтаах буоларын Уонна дьон кини ытарын хайгыр буолаллар этэ. Ыаллыы сытар Бүлүү улууһуттан улахан хамаанда кэллэ. Анна Егоровна оҕо спордун оскуолатыгар дьарыктыыр үөрэнээччилэрин кытыннарар. 11 кылаас оҕолордоохпун уонна ити кыра оҕолор аҕалбытым. Ол оҕолорбун балана бу именно күрэхтэһии тыыныгар үөрэтээри, хайдах туттан-хаптан, маастардар хайдах ыталларын кинилэр холобура көрөн үөрэн үөрэттэрээрибин уонна оттон именно бу дьарыкка сылдьар оҕолорго стимул курдук баран кэлэн күрэхтэһии маннык улахан күрэхтэһиилэр буолаллар эбит маннык күрэхтэһиилэргэ маннык дьоннор кытталлар эбит диэн көрдөрө аҕалтаатым. Сааһыттан тутулуга суох элбэх дьон интэриэһин тардар успуорт көрүҥэ буолар. Саҥа саҕалааччылары, оҕолору тулуурдаах, бэрээдэктээх буолалларын ирдиир. Мин бу полевой стрельбаҕа тохсус класспыттан дьарыктанан хаалаабытым. ВП ордоробун ту переломканнан ытыны. Бэйэм газобаллоҥҥа да ытабын, пистолетка даҕаны хаҥарда үөрэнэ сылдьабын. Мин Үөһээ Бүлүүгэ тохсус класска хаҥа үөрэнэ кэлбитинэн Карачин Лаврентий Владимирович дьарыктаан аҕалаабыта. Билигин даҕаны дьарыктана сылдьабын, бу сылга мастербын толором диэн эрэнэбин. Элбэх күүһү эрэйэр успуорт көрүҥэ эти-хааны салайыыга, өйү-санааны сааһылыырга үөрэтэр. Толкуйу биир сиргэ түмэн сытыы харахтаах спортсменнар кэрэхсэтэр киирсиини көрдөрдүлэр. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, биэрэбитин сэмсэ тыл рубрика салҕыыр этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Үтүө күн буоллун. Трамп обургу ханаата саха дьахтарынааҕар эрэ аҕыйахта олорор диэн ааспыкка эппитим. Орунуттан оһоҕор диэри бу биһи дьахтарбыт ханаата хэттэ толорор диэн өс хоһооно баар. Баҕар күҥҥэ дьах олоххо ити үчүгэй буолуо хаста барыйааны тэҥҥэ уоттууллара олорон политикаҕа итинник хатаммат. Киһибит ааспыт нэдиэлэҕэ бу Украина Европа көмөтүнэн сирин барытын төттөрү ылыан сөп диэн турда. Бу экономикабыт олох биһиэнэ эстэн эрэр үһү. Онон Зеленскэй өссө даҕаны киирсиэ үһү. Трамп ханаата уларыйарыгар хоонньугар сытар холоонноох доҕоро Мелания биир курдук хипсийэр дииллэр. Аны ааспыкка Трамп бу Улуу Британияҕа бара сылдьан анарааҥҥы хоруол эмиэ тугу эрэ кикпит дииллэр. Аны туран Зеленскэй бара сылдьыбытын билэҕит, бу киһи эмиэ араас хаартаны көрдөрө-көрдөрө туора кэпсээбитэ буолуо. Бу дьон уу иһэ-иһэ хайҕаатахха Америка президенэ санаатын уларытар тоҕоостоох диэн өйдөөтүлэр, уол мааһын таптылар. Онтон сорох экспердэрбит бу Трамп тиһэх тылларыттан Европа сорох чунуобунньуктара дьиксиммиттэрин туһунан суруйбуттар. Ол Америка иирсээнтэн туоруом диэтэ диэбиттэр, Бэйэҕит дьэ киирсиҥ, дьэ хайдах буоларгытын көрүөхпүт диэн Трамп таайтаран эттэ быһыылаах диэннэр таайа сатаабыттар. Чахчыта, Украина билиҥҥи туругунан 2022 сыллааҕы кырныыссаҕа буолуох быйылгы да иһирин төттөрү хаарбах. Онон Трамп ити этиитин кэпсэтиигэ туттуллар ылбат биэрбэт буолуу диэн ылыныахха сөп. Нуучча эттэххэ, стратегическая двусмысленность дииллэр, сахалыы эттэххэ, иҥэ-дьаҥа биллибэт буолуу диэн буолар. Холобура, ити Эстония кыраныыссатыгар бу Калининградтан тахсыбыт сөмөлүөттэрбит алҕас таарыйдылар диэннэр европалар айманыы бөҕө буоллулар. Аныгыскыга итинник балаһыанньаҕа суулларабыт дуу, суох дуу диэн толкуйга түстүлэр. Сорохтор кэннэ кээнчэ да буоллун диэн баран бу хампы ытыахха диэн этиилэрин киллэрэр буоллахтарына, сорохтор бээ тохтооҥ ыйытан баран эҥин диэннэр этинэллэр. Холобур, НАТО тойоно өрүүттэ. Манна диэн эттэххэ ити Польшаҕа кимиэнэ буолара биллибэт беспилотниктар онно тиийбиттэрэ уонна Дания аэропордун үрдүнэн көппүттэрэ биһиэхэ хайдаара табыгастаах диэххэ сөп. Били халлааны көмүскүүр хэптэрин Украинаҕа тута утаарбаккалар бэйэлэригэр хаалларыахтара, ол иһин этэбин. Түмүктээтэххэ ити Трамп тиһэх этиитин бу кэпсэтиигэ ыгыы-түүрүү курдук ылыныахха сөп. Маны CNN даҕаны бигэргэтэр инникчэ ыстатыйа таһаарбыттар. Эйэлэспэт буоллаххытына сэрии сэбин биэриэм диэн Россияны куттуур. Уонна били эбии түһээн пошлина киллэриэм диэн ыган көрбүтэ даҕаны ол кыаллыбата. Кытай, Индия даҕаны батыннылар. Син биир бу ыаллыы Россияттан биһиги аһыы аһаан таҥнан олоруохпут диэннэр бу дьоннор аккаастаннылар. Оннооҕор Европа Россияттан бу ньиэбиттэн гааһыттан билиҥҥитэ аккаастанар кыаҕа суох. Ол атаммакка ити америкалар билиҥҥитэ байыаннай хутуруктарын көрдөттөөн эрэллэр. Вице-президеннэрэ Венс эппитинэн Зеленскэй чахчы бу Томагавк диэн ыраах тэбэр аракыаталары көрдөөбүт эбит. Һэрииһэбигэр Украина 90-тан тахса миллиард сыаналаах һэрииһэбин көрдөөн хайаапка түһэрбит диэн суруйаллар. Ол да буоллар, бу ардыбыт төһө да аттар, кэпсэтии бара турар быһыылаах, Лукашенко кэлэн барда, анарааттан туох эрэ илдьит аҕалбыт буолуохтаах. Онон дьэ балаһыанньаны салгыы билэн-көрөн иһиэхпит, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.